Экии шупту, 104 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң аалчывыс Тес-Хем кожууннуң Белдир-Арыг суурга төрүттүнген, школаны база аңаа дооскан, ыраажы, блогер, аарыг-аржык болгаштың берге байдалга таварышкан улустарга ачы-дуза чедирип турар мындыг чараш кыс. Шупту танып каан-даа боор чадавас силер. Ол дээрге Борбаана Баржай. Экии, бистиң чалалгавысты хүлээп алганыңар дээштиң, бистиң студияда келгениңер дээштиң четтиргенимни илередип тур мен. Борбаана, бир дугаарында мындыг чүүлдү чугаалаксап тур мен, чажыт эвес, ону силер боттарыңар-даа чугаалап турар силер, силерни төрээн иеңер бир аңгы, база өске азыраан ындыг ада-иелиг силер. Силерниң бо аажы-чаңыңар база ырлаарыңар кымны дөзээн ирги? Төрээн иеңер ындыг ава-ачаңар ырлаар турган бе азы чок болза азырап каан ада-иеңер ынчаан ырлаарын өөредипкен ирги бе? Экии шупту, мени чалааныңар дээш база катап четтирдим. Солун чедир, харын бо мээң бо ырлаар болгаш ана бо черле аажы-чаңым, эрес-шоваа, оюн-баштак дээрге бодумнуң бо төрээн ием талазындан база ынчаан келген болуп турар аан. Авам база боду ам чүгле ындыг чонга билдингир эвес-даа болза, кончуг ырлаар кижи төрээн авам аан. Ырлаар, суурнуң ам бо-ла болуп эртер фестивальдары, туулганым янзы-бүрү болур мөөрей конкурстарынга шуптузунга идепкейжии-биле демниг киржип берип чоруур, ам ыраажы, ам оон келген үн менде бар болуп турар. Ынчаштың бо үеде база чондан билдингир апарган эрес-шоваа, оюн-баштак ырлап-шоорлап чоруурум дээрге-ле анаа-ла бир улустан өттүнүп эвес, бодумнуң ындыг иштимден кээп турар талантым болуп турар-дыр. Ындыг-дыр. Ам ынчаарга чажыңардан тура черле ырлаарынга сонуургалдыг турган чей силер? Бичии тургаш-ла, үнүп кээримге-ле ынча дээр, авам суглар база бо азырап каан ада-ием ынча дээр. Бичии тургаш-ла, төргүл-төрелинде азып, Борбаананың бажыңынче кирээрге-ле шуут ырлап-шоорлап, кожамыктап эгелээр дээш ындыг. Оон ам кажан ам школачы апаргаштың, школага ам черле бичии конкурс, мөөрейлер, ыры мөөрейи дээштиң, «Хамнаарак», оон аңгыда дуу «Кыңгыргай» дээш ындыг мөөрейлерге киржип, оңаа-ла тиилеп ырлап чорааштың, ам бо шей эстрадаже билдингир кылдыр үнүп келген болуп тур мен. Школага тургаштың янзы-бүрү мөөрейлерге киржип турган, ооң кандыг мөөрейлер ирги, түңнелдери кандыг турган ирги, бичии кысказы-биле таныштырып. Бистиң ам Тес-Хем кожууннуң Белдир-Арыг сумузунга «Кыңгыргай» деп мөөрей болуп эртер турган. Ам ол болза 1998, 97, 98, харын ол чылдарда эгелээн че. Оон аңаа ам дыка бичии дөрт класс турган мен. Арта шуут база ындыг конкурстарга киришпес турган мен дөрт класска чедир аан. Ана бодум ырлаар турган мен аан. Бажың-бажыңымга, төргүл-төрелимге, дуу ада-иемге дээштиң. Оон ам ол конкурска киришкештиң, ынчан ам баян-биле башкымның, музыка башкызының үделгези-биле ырлааштың, суурга болза суму чергелиг мөөрейге гран-прини алгаш, оон улаштыр кожуун чергелиг мөөрейже үнгеш, аңаа база гран-прини алгаш, чыл санында ол мөөрейге 3-4 чыл иштинде тиилеп келген мен. Оон ынчап чоруп тургаш, ам дузанаан идүү Эрзин, Тес, Таңды кожууннарга болуп эртер мөөрейлерге, оон ам «Хамнааракка» дээш. Республика черге. Ынчаан киржип эгелей берген мен аан. Чогум бо улуг сцена кырынче үнгеним дээр болза, 19 харлыг тургаштың. 19 харлыг тургаш үнүп келген мен. Тываның сылдызы эле. Тываның сылдызы. Ам ол дээрге улуг апаргаштың, ам бир дугаар улуг мөөрейиңер бо болуп турар шей эле. Бир дугаар улуг чедип алган чедиишкиним, мөөрейим болуп турар. Аңаа болза 2006 чылдың чайынында бо Тываның улустуң артизи Олег Доржулдаевич Сарыглар башкым ынчан ам суурларда, кожууннарда бар-чок талантылыг уругларны ырлаар талазы-биле улуг мөөрей эрттирип, шилилге кылып чоруп турган үеде Тес-Хем кожуундан ынчан ам бо эжим Артыс агаам-биле катай аңаа кире берген-дир бис. Чаңгысклассчылар, кара чажымдан тура ойнап өскен эжим. Черле элээн кады кожа чоруур бис, каяа-даа, школаны-даа катай дооскан, садикке-даа кады, студентилерде-даа кады, ол проектиже кирерде база кады кире берген бис. Оон ам ол проектиден шак ынчаан сцена кырында ам бо хүнде безин кады ырлажып чоруур бис. Ам бо улуг сценаже үнгениңер дээрге колдуунда бо «Тываның сылдызы» деп төлевилел соонда келген силер эле. Бо үеге чедир силер ам чугааңардан мээң-даа билгеним болза, бодуңарны черле ажыдып, дилеп, тып ырлаарының талазы-биле ынчап чоруп келген силер. Бо мөөрей соонда силерже Бодуңар улаштыр база-ла дилеп тыптынып турган силер бе азы чок болза мөөрей соонда силерни чалап эгелээн улустар кандыгыл? Бо мөөрейге харын киришкештиң, кончуг дээди, ынча көвей, бүдүн республикадан дыка хөй уругларны чыып эккелген, оларның аразындан безин 75 кижини чыггаш, маңаа Кызылга аан. Чыггаш, 75 кижиниң аразындан 15 кижиниң аразынче кирген болуп тур мен аан. 15 кижиниң аразындан сес кижи артып каан, сес кижиниң аразындан ийи дугаар место алган болуп турар мен. Ынчангаштың ам шак-ла ынчаандыр үнүп келгеш, башкымның ачы-дузазы-биле харын чонга билдингир апаргаш, ам улаштыр салбас болзумза эки дээштиң. Чоруп турган мен, черле Дожулдаевичиниң студиязынга чурттавышаан, аңаа турбушаан, харын ам янзы-бүрү мөөрейлер, дуу гастрольдар, суурлар, кожууннар дээш чоруп, оон аңгыда харын башкывыс аңаа маңаа барып ырлаар силер дээрге ырлап чоруптар, оон хенертен харын авам аарый бээрге, бо ажылымны каапкаштың, ырлаар таламны каапкаштың, суурга база күүрелээн иштинде олурган мен, оон катап 14 чылда маңаа чедип келген мен, Кызылга. База-ла Артыс-Сагаан эжимниң дузазы-биле чедип келгештиң, катап маңаа чурттай бергеш, эң-не бир дугаарында «Анай-Хаак» студиязынга чеде бердим. Игорь Доржуевич Ондар акым. Чалапкан бе азы? Чок, бодум чеде берген. Бодуңар. Ийе, ам ындыг болза ындыг-дыр, акый, ам мээң бо ыры-шоорум-даа ам чаан чидип эгеледи. Катап сцена кырынче үнерим ол-дур. Мээң ам 10 чылдаан концертимни эрттирип берем дээш дилээн мен аан. Ынчан болза ам 14 чылда 10 чылдаанга дээш чедир дээрге 17 чыл, 3 чыл бар болуп турар. А маңаа чедир эки белеткенир ужурлуг мен, ам чаа ырлар бижип, оон соонда ам харын канчаандыр шуут овур-хевирни дээш, харын шуптузун белеткеп, ынчаандыр киржир кылдыр сүмелешкен түңнелинде ол студияга ырлап эгелээн мен. Янзы-бүрү концерттеринге бир-ийилеп ырлап, үнүп чоруп турумда, харын чылдар эрткен. Оон 17 чылга чедир шор уже билдингир апаргаш, катап-ла үнүп келгеш, 17 чылда 10 чылдаан концертимни эрттиргеш, 17 чылда-ла харын ам бо Инстаграм деп чүүлдүң утказын, бо сетин биле бергеш, 17 чылда ажыдып алган болуп тур мен. Бо хүнге дээр чеже альбомну бижиткен ирги силер? Бо хүнге дээр бижиткен альбомнарым болза ам 10 ажыг болуп турар-дыр ийин. Ол дээрге, ол альбомнар эң-не бир дугаарында бодумнуң үндүрген альбомум дээрге Аида Даржай эжим-биле катай «Аай-Базылыс» деп группа ажыдып алгаштым. Ол группага болза ам 12 ырыларны, ол группавыстың альбомунда 12 ырыларны үндүрген бис. Ооң соонда ам ол эжим-биле катай ийи аңгы башкы ырлай бергештиң, бодумнуң альбомнарым эгелей берген болуп турар. Ында болза ам дуу авай, ынакшыл дугайында альбомнар, оон чер-чурт дугайында, оон кожуунум дугайында дээштиң. Черле санап олурарымга 10 хире. А маңаа ырларын санап турарымга 100 ажыг ырыны черле ырлап күүсеткен кижи чордум. Ол ырларның аразында эң-не хөй кезии дээрге-ле эрги, шаандакы азы улустуң ырлап каапкан ырлары дээштиң. Ындыг болуп турар. Ам бодумнуң ырыларым дээр болза, мен черле ыры чогаатпас мен. Ыры чогаатпас болгаштың, бир улустар ырыны бээрге, азы бо ыры сеңээ тааржыр-дыр дээштиң, улуг башкыларым азы улуг ыраажылар меңээ ынчаан чугаалаарга, ол улустуң чөпшээрели-биле ырыларын алгаш ырлаар. Ам ынчаарга силерниң 100 ажыг ырының аразындан эң-не кандыг тема силерге чоок-тур? Ада-чурт, ынакшыл, ада-ие дээн хевирлиг. Меңээ ам ырлар аразындан черле ырлап чоруурумга, эң-не бодумга, сеткилимге кирер ырлар дээрге ада-ие дугайында болуп турар. Ада-ием дугайында ырлаарымга, дыка сагыш-сеткилимге эки. Анаа черле ол ырларны ырлай бээримге-ле, бодум безин шуут сеткилимден дыка бердинип ырлаар боор мен. Оон чер-чуртум дугайында ырлар ырлаарга база эки чорду. Харын ам шуут ынакшыл дугайында ырлар дээрге ам черле ам ийи чаңгыс ынакшыл дугайында ырлар турар болду. Харын ам бодум чеже-даа өг-бүле-даа болзумза, ырыны берген болган соонда, та чарлыышкын, чирлиишкин дугайында ырлай бээр болуп болур. Ынчангаштың эң-не кол күүседиксээр, бодумну бараалгатсаар ырларым дээрге ада-ие, чер-чурт дугайында болуп тур. Ам бир дугаарында, эгезинде-даа ырлап эгелээн ырларыңар дижик, эң ындыг сеткилиңерге чоок, кажан-даа ол ырыны черле хөнү халбас, ырлаарындан хөнү халбас харын ындыг ырыңар бар бе? Бар, ол дээрге «Авай», сөзү Артык Ховалыгның, аялгазы Арбай-Маа Салчактың бижип каан «Авай» деп ыры. Бир дугаар сцена кырынче үндүрүп каан ырым база ол болуп турар. Ынчангаш каяа-даа, кажан-даа, каяа-даа баар улустар база ол ырыны черле дилей бээр боор ужурлуг. Бодум база албан ол ырыны бараалгадып ырлап бээр мен. Ам бир ырыны бижиирде кайы хире үе херегил? Мындыг ырлар турар-дыр бе? Канчаан-даа бижидерге болдунмайн туруп бээр. Азы чок болза чаңгыс бир дугаар бижиткеш-ле, Ол ырыны көрүпкеш, бир композитор силерге ол ырыны сүмелээн дижик. Сүмелээрге, силер ону көрүпкеш, дораан ол-дур бо мээң ырым дээштиң, бир дугаар бижиткениңден-не болу бээр деп. Ийе. Чогум чамдыкта база ыры деп чүве дыка ындыг боор аан, тааржыр, таарышпас боор аан. Ырыны ам кончуг чараш ырыны ырлап каар, бижип каарга, чамдык улустар база чомче эмин эрттир билдингир эвес кылдыр ырлавайн барып база болур аан. Ам анаа-ла чыткан ырыны бир кижи алгаш ырлап каарга база чонга кончуг нептерей бээр боор аан. Шак-ла ындыг ырларга база таваржы бээр чон. Чамдыкта болдунмайн-даа баар, шуут бо ырыны ырлаксап тур мен, мону бижидип аар-дыр дээрге, бир-ле чүвези таарышпас азы мээң үнүмге таарышпас. Силерни бо дамчыдылгаже чалаарымга, продюсерлиг апарган болдуңар але. Кажандан тура ирги? Ооң соонда продюсериңер Седен Очур Павлович-биле долгажырымга, чөпшээрелди берген. Ынчангаш ам дараазында бо ыры талазы-биле-даа силерниң шупту ажыл-чорудулгаңар чүгле продюсер таварыштыр болуп турар. Продюсер-биле кады ажылдаарга бе азы чок болза продюсер чокка ажылдаан, бо үелерниң ылгалын чугаалап көрүңерем, кайызы үре-түңнелдиг болур ирги? Ол дээм катап база чугаалаптайн, ындыг боор аан. Мен ам ырыларны чогаатпас мен. Чүгле ыраажы, күүседикчи болгаштың. Меңээ шынап-ла часкаан бодум ажылдаарымга дыка берге апарган аан. Чүге дээрге мен ам ырыны бодум чогаадыр турган болзумза, бодум ырларны чогааткаштың, баргаш студияларга үндүргештиң, бижээш үндүрүп болур мен. Ам чеже дээм чугаалаан болгай мен. Ырыларның хөй кезии шаандакы болгаштың эрги шагның ырлары болгаш улустарның ырлап каапкан ырларын ырлап чорааным-биле, бо Очур Павлович акым-биле, ооң мурнунда черле база ындыг чеже-даа ындыг чоок сырый харылзаа турбаан-даа болза, эдержип чораан бис аан. Чак ындыг болза, мен ам ажылдаарым ол-дур, силер-биле шак-ла ынчаан-дыр. Ам чеже улустарның эрги ырларын ырлап бээр мен. Бодум ам ыры чогаатпас-тыр мен, силер меңээ ам ыры-чоруурну бижиир. Ам продюсер кижиниң эки чүүлү дээрге-ле, сен хөй ажыл база кылбас боор сен аан, чүге дээрге продюсериң бар, ыры-чоруурну белеткеп бээр, музыказын, шуптузун, үн-бижидилгезин бижиттирип бээр дээштиң ам. Ханы шуптузун ол кижи харыылап бээр болуп турар. Ындыг-даа болза, бодуңнуң ыры сээң болур аан, Борбаанап Баржайның болур. Ам бо сөөлгү үндүрген альбомда ырларым чүгле бодумнуң болган, кым-даа ырлаваан ырларым бар болуп турар. Кижиге эргим боор аан, шынап-ла Борбаанап Баржайның ырлары-дыр дээш. А мен ооң мурнунда болза, чижээлээрге, колдуунда ырлап чоруур ырларым дээрге бодумнуң ынак сонуургаар артистерим дээрге Аяс Танцырын акавыс Көжүрнүң ырызы, Дозураш Монгуш база, бо оолдар шуптузу чок апарды шээй, Кара Аныяандан. Бо оолдарның чараш ырларын дыка сонуургап дыңнаар турган мен. Оон бо Эдуард Күжүгет акым, Ондар Шолбан дээштиң, харын бо Игорь Ондар акыларымдан болза, силерниң бо мындыг чараш ырларыңарны ырлаайн дээштиң дилеп алгаш ырлап чораан болзумза, ам бо үеде болза уже продюсерлиг апарган мен, бодумнуң чаа чараш ырларлыг апарган мен. Продюсерниң эки чүүлү дээрге ам чүгле ыры-чоруурже база эвес, келир үеде мээң бодумнуң бо талантымның бедиир, бедип үнеринге база кончуг улуг идиг, деткимче болуп турар. Ам концерт, оюн көргүзүг чүвелерни база шуптузун Шуптузун продюсер организастап, аайлап, силер каяа-даа, кандыг-даа концерттерге киржир, каяа ырлаарым, харын шуптузун Очур Павлович харыылаар боор. Керээни чарып алган бис, керээни ам канчаандыр чарып алганым харын чажыт болуп турар, ону ам ыыттавас мен. Чаштың. Кажан чарып алган силер керээни? Бо чылдың эгезинде чарып алган бис. Ам хуусаазы бар бе керээниң? Хуусаазын база ыыттавас мен. Ийе. Чажыт болуп турар. Чажыт болуп турар. Ам бо хүннерде, бо үеде силерниң кылып турар ажылыңар дээрге сценага ырлаарындан аңгыда социал четки-ле. Социал четкиге арныңарны 5 чыл бурунгаар ажыткан деп билдим. Шын-дыр бе? Канчап мындыг түңнелге келген ирги силер? Мен бо Инстаграм деп чүүлдү харын чүгле ВК-ны билир турган мен аан, ВКонтактени. Оон ынчаарга Инстаграм тыптып келген дийин дээш, эжим ол чугаалаан аан. Мындыг чүве дийин, көрден, бо бээр кирип аарыңга мындыг, оон херек болза прямой эфир эрттирер сен, прямой эфиринче улустар кирип кээр, сени көөр боор аан дээрге, дыка сонуургап тур мен. Ындыг бе дээш ажыдып алгаштың, ам прямой эфир эрттирип болур мен бе? Ийе, болур сен, ма дээш ажыдып берген бир дугаарында. Ол дээрге каш бижикчилиг турдуңар? 2000, чаңгыс борбак бижиктиг, чаңгыс бодум ажыдып алгаш-ла, шупту улустар баштай эңдерик кирип алган мен. Шупту эң бир дугаар бодумнуң кирип алган улустарым дээрге шупту көвей аан, шупту 1000 чедир кирип алган болган мен. Оон кирип, кирип, кирип алгаштың, оон прямой эфиримни эгелептеримге, ынчан таа каш кижи менче кирип келген турганын база билбейн барган мен. Прямой эфир эрттиреримге, 17 кижи көрүп орар. Ам колдуу сактып турарым, инектер дугайында чугаалап тур мен. Чүү инек дугайында чугаалап турарымны база бо хүн сагынмайн турар мен аан. Эскерип турарымга, силерниң дорт эфириңерге дыка хөй улус кирер болуп турар. 1000, 2000 ажыг дээш мээң сактып алган көргеним, дорт эфирлер. Чоокку үеде, бо хүннерде дыңнаарымга, 4000 ажыг кижи-даа бир дорт эфирге кирип келген чорду але. 6400 кижи кирген. Эң-не хөй киргени дээрге харын 7000-га чедир кирген болуп тур. Ам шынында болза ол прямой эфирни эрттирип каапкаштың, өжүрүп бээр шеге, өжүрүп бээр, каш кижи үнүп кирип бээр, бо кижилер киргени каш-ыл дээш көөрүмге, 10 000 чеде берген болур чорзун. Үнүп кирип турган. Үнүп кирип турган бар. А мана бодумнуң мында харын сонуургап көрүп турдум. Мен чуруктарым аразындан көөрүмге, база скрин алган, прямой эфиримниң подписчиктери каш кижи кирген, 6404 кижи кирген болуп турар. Дыка хөй улустар кирип, ана сонуургап көрүп турар болуп турар. Ам безин бо Инстаграм чиде берген, шег чиде берген, колдуу шупту VPN таварыштыр ажылдап чоруп турар мен, ам прямой эфирге концерт эрттиреривиске, ынчан безин шуут 4000 чедир кирип келген болур чорду. Ам өске, бо бистиң республикада харын деңнээр болза, өске блогерлерден дорт эфирде ындыг улустарның хөй кирип турарының, силерде хөй кирип турарының ылгалы чүде деп бодаар силер? Чылдагааны болгаш чедиишкини чүде деп бодаар силер? Харын ынча деп бодаар чордум. Мен ам ырлап чоруур эштеримден ылгал алып турар. Харын бо хөй кижи чүге мени сонуургап турарыл дээрге, сценада-даа, ана амыдыралда-даа барып-ла чурттап чоруур мен, ана чажыртынмайн турар мен. Ам чамдык ыраажылар, чамдык блогерлер болза, чүгле эки чүүлдерни азы багай чүүлдерни көргүзер, азы чүгле чаражын, каазын көргүзер дээш ындыг болуп турар. А мээң болза канчаан-даа чурттап чоруур мен, бажыңымда канчаан алдынып турар мен, сцена кырында канчаан алдынып турар мен, шуптузун бодум бары-биле шын көргүзүп берип турар боорумга, ынчангаштың улустар сонуургап турар бе деп бодаар чордум. Бо хүнде республикада бар ындыг социал четкилерде, арыннарда 141 000 бижикчилиг силер, ол дээрге эң база бир хөй санныг бижикчилерлиг арыннарның бирээзи деп санап турар мен. Хөй бижикчи чыып аар ындыг сорулгаңар черле эгезинде-ле ол арынны ажыдып туруңарда, ажыдып тургаш, ындыг сорулгаңар турган бе азы чайгаар болдуна берген ирги бе? Мээң бо чайгаар болдуна берген. Мен шуут ындыг хөй кижи чыып аар мен, хөй кижилер менче кирер кылдыр канчап-даа чоор дээш, ындыг чүүлдү черле бодавас турган мен аан. Ана бодум-на чонга ындыг ынакшылым оттуп келген чүве. Хүннүң-не улустарны каттыртып, хүннүң-не бодумнуң эрткен барган үелеримде болуп чораан болуушкуннарның чүгле эң-не солун чүүлдерин, черле мээң чуртталгамда ындыг аан. Кажан-даа бир хүнде безин албан яалы бир-ле солун болуушкун болур турган аан. Чүге дээрге ам бодум ындыг черле эре-шоваа ындыг баштак болгаштың, шуут ындыг хөй катап муңгараар деп чүүл база билбес мен. Чеже-даа муңгарап, хомудап-даа чоруур болзумза, ону черле улустарга көргүзерин кызытпас мен аан. Эскерип турарымга, силерниң кандыг-бир бижик салыптарыңарга багай азы чок болза дорт эфирге ындыг багай талазындан бижээн улустар база хөй болуп турар аан. Аңаа удур харыылаптарындан кортпас силер, эпчоксунмайн турар силер, дорт удур харыылаптар силер. Ол ындыг арганы шилип алганыңар кандыгыл, азы өжегерээн шилип алган силер бе, азы чайгаар ынчаар болдунуп турар бе, кандыг? Харын ам ындыг чүве дийин, ынча хөвей кижиниң аразындан кижи бүрүзүнге база тааржып бээр мен, мен улуска тааржып бээрим берге-ле болгай аан. 100 кижи бар болза, 100 аңгы чаң бар. Ынчаарга ам эки-багай-даа комментарийлер бижип турар улустар дээрге ам дөмей-ле мээң чонум болуп турар. Амдыы-даа болза мен база кижи мен аан, хомудай бээр, хорадай бээр. Шуут чүге ынча хоранныг чоор, кай, ам адырым, харыылаптайн дээш, харыылаптарымга база эгелээр. Ийе, ам артист кижи чон мурнунда билдингир кижи ындыг боор чүве дээрге, кижи-дир мен, мен база, силер база кижи силер, көрүңер даан, хомудай бээр. Чамдыкта харын эттирип каар мен. Ам чамдыкта харын бо угба-угбаларым, улузум база чугаалай бээр аан. Сен ам уже билдингир апарган кижи, хей, ам улустар ынчаан аарышкылап каашпа дээр. Дөмей база изиг бооп турар, мен тыва хан бар болгаштың. Изиглени бээр, албан яалы удур бир сөстү чугаалаптар дээштиң. Ындыг Ындыг-даа болза, дөмей-ле кижиниң чону чон болур аан. Ам эки-даа, багай-даа болза, дөмей-ле мээң ам тыва чонум. Силерниң бижикчилериңер. Ийе, мээң бижикчилерим. Мактап-даа турар болза, мактап-даа турар болза, дөмей-ле мени көрүп олурар болуп турар. Черле ана бо бир эвес ынчаан мактап турар улустар мени көрбес ыйнаан дээштиң, статистикамны безин көрүп олурар. Бо дөмей-ле эңдерик кылдыр көрүп орар боор сен. Бодуңарны блогер деп санаар силер бе? Чок, мен бодумну блогер дээрге таарзынмас чордум-даа. Чүге дээрге бодум черле ыраажы болгаштың, ыраажы кылдыр ынчаандыр санап турар мен. Блогер дээрге Харын ам шуут хөй бижикчилер чыып аар дээштиң кыскан дээн хевирлиг ам ындыг эвес. Мээң ам бодумнуң шынап-ла уран чүүлүм талазы-биле көргүзүп, бодумнуң оюн-баштак чугааларым-биле, оон ам улустарга харын ам дуза чедирип турарым-биле дээштиң чыып алган подписчиктерим болуп турар. Ынчангаш мен ам шуут бодумну блогер дээрге харын орта таарзынмас чордум. Ол-ла багай бижиктерге хамаарыштыр аларга, бир эвес ийи чарыпкан дижик бис. Ол багай бижиктерни, ол дээрге силерниң овур-хевириңерге хамаарышкан багай бижиктер база ол дээрге силерниң үзел-бодалыңар-биле чөпшээрешпейн турар бижиктер. Бо ийи чарыпкан бижиктерге канчаар хамаарылгаңар кандыг ирги? Чогум бир талазында база шын болуп турар аан. Шын чедин сцена кырында алдынып турар кижи база овур-хевиринче база салыр болза эки аан. Мен ол чүүлдү чаа эскерип көрүп турар мен. Ооң мурнунда тогбас турган мен аан, ындыг, харын ам дыка-ла ындыг семис турган мен, ам харын чигилим бадай келчи. Ындыг-даа болза ам-даа шуут кызар мен аан, ам бо бодумнуң овур-хевиримче кичээнгейни улуг салыр мен деп, шак ындыг сорулганы салып алган мен. Ам чон чугаалап турар шын, хөй чон мурнунда бараалгап турар болган соонда, бир дугаарында овур-хевирже база кичээнгейни салыр. Чүгле үнүнче, ырларынче эвес болуп турар. Социал четкиже бир хүнде чеже үени чарып турар силер? Так, социал четкиже болза ам хүнде болза ам шуут 80 хуузун чарып бар ийик мен. Хүнде 24 шактың 80 хуузун чарып бар мен. Чүге дээрге ында шуут хөй СМС-тер база кээр, ооң соонда ам айтырыгларга харыылаар, ооң кырындан бодумнуң ол хүнде үндүрер чүүлдеримни көөр мен, оон аңгыда ында ам чүгле чаңгыс, чүгле бодумну көргүзер база эвес, ында благотворительность база чоруп турар, ооң кырындан харын ам ол улустарның боттарының черле төлеп бергештиң, өртек-үнезин төлээштиң салдырып алган рекламалары база бар боор дээштиң. Ынчангаш ам яал ону шуут кичээнгейге көрүп алгаш турар болуп турар. Ол хире үени чарып турар дээрге ам дузалакчыңар бар бе? Дузалакчы бар. Менеджерлерлиг мен, ында дуңмаларым бар. Көрүп берип турар. Ол уруглар ам Кандыг айтырыгларны олар салыптар, шиитпирлептер дээн кижи? Колдуунда чүгле бо мээң бо менеджерлерим чүгле рекламалар дугайында шиитпирлээр аан. Ооң кырындан шуут берге байдалда ындыг таваржы берген өг-бүлелер азы аарып-аржып турар уруглар дээштиң. Мындыг айтырыглар чедип кээр болза, дораан ам бо мындыг чүвелер бар, канчаар сайгартпаал дээрге, чамдыкта шуут дыка көвүдей бээр, көвүдей бээр, шуптузун харыылашпайн баар мен аан. Хүннүң-не улустарга благотворительность-биле ынчап үе эрттирип, үем база чок боор аан, чүге дээрге бодумнуң база ыр-шоорум, оон өг-бүлем, амыдыралым, ооң кырындан ам бо эрттирип турар байырлалдарым, ажылым дээштиң. Дээштиң бо дуңмаларым боттары кыдыындан көрер, хайгаараар. Эң-не кол чугула айтырыгларны бодум шиитпирлептер болуп тур. Чаарга арныңарны чорударда ындыг тускай дүрүмнериңер бар бе, чижээ, чаңгыс аай өгнүң азы чок болза мындыг мендилежири чаңгыс аай турар ужурлуг дээн хевирлиг чижектиг ындыг айтырыглар, дүрүмнериңер бар? Чок, ындыг дүрүмнер чок. Бижикчилерниң саны көвүдээрге, силерниң арныңар нептереңгей апаарга, билдингир апаарга, улустар сонуургап турар апаарга, аңаа акшалыг ажылдап болур деп чүвени кажандан тура ажыглап билип эгелээн ирги силер? Акшаны ажылдап болур дээрге, чогум мен ам шуут ынча хөй база акшаны ажылдавайн турар мен. Силер ынча деп бодаар аан. Инстаграм таварыштыр, бижикчилер таварыштыр дыка хөй акшаны ажылдап ап турар деп бодаар. Ындыг эвес, мен ам таарыштыр көрүп тургаштың аан. Черле бодумнуң ам черле улустар ам дилээрге, чок деп база шыдавас мен аан, таарыштыр көрүп тургаш, ам акша-көпеегивис база мындыг херелиг, чаа бизнес эгелеп ап турар бис, угбам, азы болза бо мынчаан биске дузалажып бериңерем дээш дилээрге, ам көрүп тургаштың таарыштыр. Ам шуут база акша ажылдап ап турар деп болбас, шуут акша ажылдавайн турар деп база болбас. Бо хүнде силерниң база бир кылып турар ажылыңар дээрге ол байырлыг кежээлер эрттирип турар болгай силер, але? Ийе. Байырлыг кежээлерни эрттирерде, сөөлгү үеде база-ла социал четкилерде, бистиң ам чуртталгавыс черле ында чоруп турар чылдарда эле. Социал четкилерде база-ла ындыг багай талазынче ындыг чугаалар бар, өртээ аар база үндүрүг төлевейн турар дээн хевирлиг. Аңаа хамаарылгаңар кандыг ирги? Шуут ону дыка манап турдум, ол айтырыгны салыр ирги дээштиң. Ол мындыг болуп турар дийин, мен ам шуут кижилерниң төлеп шыдавас акша-дүңгүн база адавас болгай мен. Шуут бо эрттирип турар башкарыкчылар, тамадааларны бодаарга, ортумак өртекте чоруп турар мен аан. Ам чогум байыр-дойлар дээрге, ортумаа дээрге ам 20, 25 муң дээштиң ындыг болуп турар аан. Меңээ болза ам, оон ам черле улустарга дораан ала скидканы кылып бериптер мен аан. Кылгаштың 20 муңче чом 25 муңга безин эрттирерим мээң ховар болуп турар аан. Оон шуут харын шынап-ла кижини таныыр төргүл-төрел, эш-өөрү, бир-ле кижизиниң кижизи болур улуста таваржып бээрге, 15-даа муң акша дээш мындыг болуп турар. Анаа ол дээрге чүгле кудалар болуп турар. Ам анаа 40, 55 деп чүүлдү мен шуут көргештиң, каттыртта, шынап-ла ындыг турган болза, база дыка эки, дыка хөй акшаны ажылдап аар-дыр кижи деп. Оон ындыг-даа болза, оларның аразындан эң-не бедии кылдыр мени үнелеп турар. Чон боттары үнелей салып каар аан. Үнелеп турар дээрге база шуут бедик болуп турар-дыр мен дээштиң, шак ынчаар-дыр бодумда бодап. Ам чогум шуут бо ажылымны база бедидер мен чылдан чылче деп бодавайн-дыр мен. Чүге дээрге колдуунда кол сорулгам ырыларым, эң-не хөй ырыларым үндүрер мен. Ырыларым үндүргештиң, башкарыкчылаар ажылымны бичии чоскаткаш, анаа чүгле байырлалдарга ырлаар кылдыр шак ынчаар-дыр салып ап турар мен, колдуунда ам черле ыраажы кылдыр артып каар дээштиң. Бо хүнде силерниң база бир кылып турар ажылыңар дээрге ам ачы-дуза чедирилгези болуп турар эле. Чүге, канчап мындыг чединчези база аарыг-аржыкка таварышкан улуска дузалажыр деп шиитпир канчап чедип келген ирги силерге? Бо чүүлдү мен бодум кежимге эрткен болгаштың, черле улустардан чок деп шыдавас мен. Чүге мен ынча көвей чонну чыып алган олурар мен, база дөмей-ле улуска дуза кадар дээштиң чыып алган огай мен. Чонну анаа-ла тудуп алган, чүгле улустарга солун каттырынчы чүүлдү чугаалаар эвес, берге байдалдыг улустарга чонум-биле демнежип алгаш, дуза чедирерге дыка улуг буян шей. Мен ам авам, ол дем чугаалап турар мен, авам тургаштың 2009 чылда мен ам бо студентилеп, искусствоже өөренип чоруй баарымга, оглум Илья артып кааштың, ынчан ам будун сыйгаш, үттүг чанын сыйгаштың, ол чаар чыдыпкан кижини 2009 чылдан эгелээш 18 чылга чедир авамны чыдар кижини ажаап келген мен аан. Оон бессрочный инвалидность бир дугаар группаның, чүгле ол кижини хайгаараар, чыдар кижи ам чүү дужа кылаштавас, олурарда безин мен бодум олуртур, боду безин олуруп шыдавас. Шак ынчаар дыка хөй чылдар иштинде арыг-силиг кылдыр ажаарга, чурттаары хөй боор аан. Оон ам бо хөй 9 чылдың дургузунда аарыг кижини канчаар ажаарын дыка эки билир болгаштың, шак ол ындыг чүүлге таваржы берген авалардан шуут черле хая көрнүп шыдавас чордум. Чүге дээрге чаңгыс хүннү эрттирерниң байтык, чаңгыс шакты безин эрттирип аар дыка берге, ол кижиниң сагыш-сеткили албан олуруп алгаш үлежир сен. Ам шуут чаш ажы-төл дээрге шуут мырай берге оптан чаш өппе-ааларындан ол кижи-ле сагыш-сеткил үлежип бер дээрге билбес. Ам ол ие кижиниң сагыжы кайы хире бергезин база ам билбес. Ооң кырындан акша-көпеек шуут чок болур болза, ол кижи ам муңчул олурар боор. Ынча ол аарыг-төлү-биле, акша-көпээктиң чогу-биле кайы хире берге байдалда-дыр. Ынчангаштың ам шуут шак-ла ынчаар-дыр, болур ирги бе, болбас ирги бе дээштиң, арай деп боданып алгаштың, дузаны дилеп бээрге, мен чок дээримге база дыка берге болуп турар. Бурбаана, бо ачы-дуза чедирилгези ындыг ажылды кажандан тура эгелээн ирги силер, каш чыл болуп тур? 19 чылда эгелээн-дир мен. 19 чылдың төнчүзүнде эгелээн мен. Ам чеже кижиге дуза катканымны база шуут сагынмас мен. Ам дыка хөй улустар дуза кадарга, дилээрге, анаа бодумнуң амы-хуумда база чондан чыгбайн-даа чилээрге, 30 муң акша, 20 муң акша дээштиң, орук-чирик өртээ дилээрге, чондан-даа айтырбайн, а бодум дузалажып бериптер мен аан. Ам ол үеден бээр 19 чылдан бо үеге чедир 3 чыл иштинде ынчаар дуза кадып чоруур шей мен. Чон-биле эвилелдежип алгаштың. Сагынмас шей силер эле, каш кижиге дуза каткан? Ийе. Дыка хөй дээн, дыка хөй чаштарга-даа, улуг-даа улустарга дээштиң дузалажып берип турар мен аан. Эскерер кижи чордум, дорт эфирлерге силер бир кандыг-бир аарыг кижи дуза дилээрге, ол кижиге дузалажыптар кылдыр акшаны ындыг дыка кыска хуусаа иштинде чыыптар силер. Бо үеде сактып көрүңерем, эң-не кыска хуусаада улуг түңнүг акшаны чыыпканыңар кандыг таварылга ирги? Ол дээрге бичии Аврелияга дээн, Аврелияга эмчилеп чоруур дээрге миллион акша херек апарган. Ынчаарга чаңгыс хүннүң дургузунда ынчаар чыгган-дыр бис башкывысты. Бир 24 шак. Ийе, ол концертти көргүзүп тургаш, ооң кырындан прямой эфирни эрттирип тургаштың чыгган бис. Дыда ол авашкыларга херек акшазын ап алгаштың, арткан акшазын авашкылар база бо фондуже дужаапкан дээн. База өске аарыг-аржык уругларга бистер ам чүгле бо хире акша херек-тир, арткан акшаны өске аарып турар чаштарывыска дузаламчы кылдыр дээштиң дамчыдып берген. Ачы-дуза чедирер улустарны канчаар чилип аар-дыр силер? Боттары долгап кээр бе, бижип кээр-дир бе, азы силер оон-моон дуу кадык-камгалал яамызы дээн хевирлиг баргаш ынчаар? Чок, улустар боттары бижип кээр чорду. Дыка үр манап тур бис эмчилер дээштиң. Харын шуут очура бир болза дуу ол операция, акша көпеек чогу-даа дээштиң. Дыка хөй, дыка үр үени чидирип турар болуп турар. Ам чон хөй кезиде аарып турар. Чаш ажы-төлдүг авалар ам. Ынчангаштың айтырарындан база дидинмес олурар авалар база эңдере болуп турар. Ам шуут ооң берге байдалда шынап-ла шуут дораан чорзун деп барган улустарны авалар дораан-на долгап кээштиң. Чамдыкта бижиирге, мен дыка хөй СМС-тер аразындан көрбейн баар. Оон ол ийи-үш менеджер база олурар болгаш, ол улустар-даа ажыдып каапкан боор аан. Оон ам харын номерин ап алгаш, долгап бээр чорду. Долгап кааш, мындыг берге байдалда-дыр бис дээш, ыглап-даа долгап бээр, шуут ыглап долгап бээр, шынап-ла баар ажыыр аан. Оон мен силерже ПИАМ-ның чуруун тырттыргаш, октаптайн дээш, октаптар. Ынчаарга ам чок деп шыдавас мен, я, дораан-на шуут ол авашкыларны видеозун алгаш, азы боттарын прямой эфирже кожуп тургаштың, чонну дузалажып кааңар бе? Чон шуут дораан-на, өгбелер база ындыг дузалап өөренген аан, шуут 200, 300, 100 000 дээш, мындаазы болза ол Күндайга шуут бичии оол бараан, ам ол оолдуң база акшазы ам-даа менде хевээр аан. Ында ам 370 ажыг муң акша чыылган болуп турар. Шак ол акшадан ол авашкылар чоруур дээрге 500, 600 муң акша херек деп турар. Ам чоруурга чедир ам черле бичиилеп улустар октап эгелээн. Шуут чоруур хүнү чедип кээрге база чыырын кызыптар бис. Ам дээрезинде акшаңар чоруурга чедир меңээ турзун дээштиң арттырып каан мен. Шак ол авашкыларга суг болза дайынчы операцияда чок болган оолдуң өөнүң ишти шуут 50 муң акшаны эзин октап бээр аан. Шак шуут бо берге байдалга таварышкан авашкыларга дээштиң. Дыка хөй октап бээр, оон ол Аврелияга база, дем бо ам база интернет четкизинде тыва бос болза 100 муң акшаны база шуут дораан октап бээр дээштиң. Дыка энерел сеткилдиг улустар черле көвей-дир бистиң аравыста. Ам ынчан чаа аарып-аржып турар чаш уругларны чон ана боттары-ла акша-көпеекти чыггаштың эмнеп ап турар болуп турар. Ам ол талазындан чии харын мээң чугаалаксап каарым база чазак күрүне база шуут эмин эрттир база чонче көрбейн. Дузалажып турар болза эки аан, шуут хөй улустар, аарыг-аржык уруглар ана хөй квота эмчилээр дээштиң чоруп чадап турар болуп турар. Баарга-ла хей, баарга-ла хей. Квотаны манаар кызы. Манаар ай-ай манаар. Ынчалла эвээш-даа болза дүрген-дүрген чылдыр олурган дээр аан, омушкам. Дыка хөй чаштар кижи билбес даа чок халып турар же. Ада-иези ам чеже чондан дилениир, кайыын дилениир, кым, чамдык улустар база ядар боорлар дилениир, ийе, шыдавас улустар кайгай бээр ыйнаан дээш. Ынчап турда база ажы-төлү чок бап болуп турар, ындыг таварылгалар эңдере дийин. А мындыг силерге дилеглиг бижээн келген улустарга канчаар шилип аар-дыр силер? Азы кижи бүрүзүнге дузалажып турар силер бе, бижээн кижи бүрүзүнге, ам кандыг? Чок, шуут база ынча көвей кылдыр ынчаандыр диленмес-ле чордаан, ийи чаңгыс улустар, чамдык улустарны харын чедип кээрге, ана боттары документилерин чыып шыдавайн барганындан. Оон бир болза дуу ол Минздравче баарындан чалгаараанындан сугса чамдыкта диленип орар боор аан, чамдык кижилер аан. Көрүңер, амдыы чединдикке белен барга силерниң суг болза бо чүүлүңер ажырбас чей. Чамдык улустарның болза ажы-төлүнүң пенсиязы база бар болуп турар, ол инвалид дээштиң. Ол пенсиязын бичии када эмчилээш четкеш кээп, бо кандыг диагнозу салыр, канчаандыр эмнедип ап болурун баштай дээрезинде барып болур чей, ол акшазы-биле ам бир-ийи айның чыып алгаш аан. Ам ынчаан тайылбырлап берейн бе дээштиң, чамдык улустар ынчаандыр чоруй баар боор. Ам шуут шын ол доң берге байдалда улустарны яавы эрттирбейн шилип аар чордум. Оларны хынаар-дыр силер бе? Шынаар турар кижи дээш. Канчаан, кандыг талада хынаар-дыр силер? Видеовызов-биле долгаптар чордум. Чамдыкта харын ам чеде бээр-дир мен. Оон ужуражылыңар дээш ужуражы-даа бээр мен. Оон Пятницага кээрин чылдыр чаан дыштаваш чедип бээр аан, шынап-ла. Ам азы хейде-ле шынап-ла и так берге деп турар улустарны бо ажы-төлүңер эккелиңер деп турар чоор мен дээштиң база буруузуна-даа бээр мен. Шынап доң берге байдалда болгаштың улустар ам холуңар сунуп бериңерем деп дилей бээр аан. Бо үеде бо ачы-дуза чедирилгезин чорудуп тура, кадык камгалал яамызы, социал күш-ажыл болгаш социал яамызы-биле кады ажылдап турар силер бе, кандыг? Чок, ажылдавайн турар мен. Бо мээң кылып турар ачы-дуза чедирип бээрде, чүгле чон-биле кады демнешкештиң. Чоннуң чыып берген акша-көпээги, чон кайы хире акшаны дузалажып берген, бодум база кыдыындан бо ажылдап турар акшаларымны немерелээштиң, дуза кылдыр берип турар бис. Ачы-дуза чедирилгезиниң талазы-биле силерниң ажылыңарның келир үези кандыг деп бодаар силер? Келир үези дээрге тускай ындыг фонд тургузар деп бодалыңар бар бе? Чок, чок, ындыг бодалым чок болуп турар. Чүге дээрге ам бисте ам Тывада бар чей фонд. Ам ол фонд бар-дыр. Ам кол-ла чугаалаан мен, ам бо мынча хөй подписчиктерни чыып алган турарым дээрге-ле ажырбас, болдунар шаанга чедир дуза, кайы хире шыдаар-дыр мен, ол хире шаанга чедир дузалажыр мен. Чүге дээрге ам оон ойталап база шыдавас мен. Келир үеде ам меңээ-даа чүнү болу бээр че, ынчангаштың кижиге база дуза херек апаар-ла болгай. Ынчаш болдунары-биле, кайы хире болдунар-дыр, ынчаар дузалажып чоруур мен. Ам чогум фонду ажыдар деп ындыг план менде чок. Фонду-биле катай ажылдап турар силер бе? Фонду-биле катай шуут ындыг документ талазы-биле кылдыр ынчаар ажылдап турар чүүлүвүс чок. А маңаа харын ындыг акша-көпеек кирген-дир дээштиң, фондуга дамчыдып бээривиске, ол улустар харын ам дыка амырап четтирди: «Сула Эрес-ооловна, силерниң дузаңар-биле мынча хөй акшаны киирип берди, азы улустар мынча хөй хеп-сын эккеп берди» дээштиң, дыка амырап алыр-ла болур. Ындыг-дыр, бистиң дамчыдылгавыстың үези чоокшулап келгени-биле, силерге бистиң студияга келгениңер дээш база катап өөрүп четтирип тур бис. Оон аңгыда «Тыва сценага» силерниң чоокку үеде, келир-даа үеде чараш-чараш ырларыңар үнүп-ле турар болзун, база бо кончуг кижиниң буянын кылып турар ажылыңарның түңнели эки болзун, дыка хөй чаштар силерниң ачыңар-биле база эмнеттинип, сегип үнүп кээп турар болзун, чедиишкинни күзеп тур мен. Четтирдим, улуу-биле.